Uy, te has comprado un silbato de émbolo. Sí, es genial. A ver cómo funciona. Es muy fácil. En cuanto lo hago sonar, la gente se cae al suelo. Mira. Vaya, me he resbalado. Es para el silbato de émbolo. Mira. Oh, vaya, otra vez. Sí, sí, es para el silbato. Pues entonces para, porque ya me has tirado varias veces. Jo. Luis, me estás bajando. Luis, para, que me estás bajando, Luis, para.